a todos, iba a decir entrenadores Pokémon ya. Hola a todos, Pance Ninjas, bienvenidos al canal de Barbilla&Cia y bienvenidos al Nintendo Direct, que lo he pillado así de refilón. Vale, no se escucha doble ni nada de esto raro, ¿no? Pues nada. Ay, espera, sonido. Venga, vamos a ver qué nos cuentan. ¿Esto es un Fire Emblem? ¡Sí! ¡Es un Fire Emblem! Otro. Esto es como los Pokémon. Salen así. Ah, pero esto es un Fire Emblem tipo Musu. If the kingdom is ever to part ways with our bloody past, this is the path we must walk. I have ambitions, Edelgard. Real Sí, pero a mí el Fire Emblem... Para eso juego al Samurai Warrior. Will you sit around and wait for a miracle? Or will you help me seize control of my fate? A ver, Edu, si quieres hacer comentarios en off, ya sabes. Estamos en directo. Now that I know, I won't make the same mistake again. Arturo, bueno, a ver, sí, no, todo el tipo de juegos me gusta todo. A mí sí me gustan los pero obviamente prefiero musus de cosas que me gusten. El de One Piece estuvo bien. 皆さんこんにちは。こんにちは。任天堂ダイレクトの案内役を務めます高橋です。最初にご覧いただいたのはファイアーエンブレム無双風化設立です。原作のファイアーエンブレム風化設立と時代背景はそのままに全く異なる物語の展開にぜひご期待ください。続いてはヘッドラインをご覧ください。 The Orange Star Nation needs you. We've got more intel on Advance Wars 1+2 Reboot Camp. Advance Wars. In the first campaign, Advance Wars, you'll advise a colorful cast of commanding officers and use their abilities in vibrant turn-based yo creo que aquí no nos van a enseñar nada que no hayamos visto ya. Porque dicen que son juegos que van a salir hasta julio. Another full campaign awaits in Advance Wars 2 Black Hole Rising. More commanding officers and more diverse terrain can be leveraged for additional tactical opportunities. Like Luis Gamer ya es feliz con el Fire Emblem y ahora encima dice ¡guau! Ya era Advance Wars. Yo con esto ya soy feliz. Fíjate, o sea, para Luis Gamer ya lo ha petado el Nintendo Direct. Create and share custom maps in the design room. Or battle friends and frenemies in local and online multiplayer. Advance Wars 1+2 Reboot Camp. Marches onto Nintendo Switch April 8th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. Explore an infinite universe. ¿Wally? In No Man's Sky, every star is the light of a distant sun. Ahora, No Man's Sky para la Switch. Travel to planets of your choosing in this infinite, procedurally generated universe. Here, you'll discover extraordinary lands and creatures that have never been seen before, and may never be seen again. To survive, you must craft your own tools, and even your own place to live. Pero No Man's Sky en sí, in this living fuera de la and Switch breathing ya lleva, universe, trade convoys travel between stars. Factions vie for territory. Pirates hunt unwary travelers. And the authorities are ever watchful. A ver, yo viendo esto, your journey may be fraught with danger. No lo veo muy fino, Actions have consequences. Traitor, fighter.
Si no digo el juego, digo cómo se ve. No Man's Sky lands on Nintendo Switch this summer. Bueno, para verano de 2022. ¿Mario? ¿Fútbol? ¡Rugby! ¡Hola! No, es un fútbol, pero es un fútbol de contacto porque van con armadura. ¿Un nuevo Mario Strikers? Bueno, chicos, no tenemos Inazuma, pero tenemos un Mario Strikers para Nintendo Switch. Mario Strikers Battle League Football. Prepare for Strike. A 5-on-5 sport-like football that's way heavy on offense. Aim for goals by dribbling and passing to teammates, as well as by using tackles, items, and crushing special shots. The main rule in this sport is to rule the field. Try to score more goals than your opponents. There are two things to keep in mind. Creo que desde la Nintendo First, the gear you equip. It changes not only your appearance, but also your stats like speed, strength, and pass accuracy. Customize as you see fit. Second, the Hyper Strike. To activate this shot, grab an orb when it appears on the field, and charge it while your opponents are distracted. Aunque yo me acuerdo de un par de chavalillos que en la Japan de Bilbao que salían del Mario Golf y volvían a entrar a por él. Partidos locales y partidos en línea. Buah, pero el super mega online que tiene esto. Up to 20 players can join a club. So create your own and invite friends and family to play alongside you. Or join an existing one owned by other players. Mira, pues este me ha sorprendido, no me lo esperaba yo, ¿eh? With items, tackles, and hyper strikes. Anything goes on this field. Mario Strikers Battle League Football. Launches on Nintendo Switch June 10th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. マリオストライカーズの最新作が登場します。何でもありの格闘サッカーにぜひご期待ください。続いてはこちらをご覧ください。El Splatoon 3. Dirán la fechita, sí. Pero que lo anuncien con la caja esta del salmónido. Hay cosas más chulas que pueden usar para anunciar Splatoon 3. No, espérate, los rabbits. No me... ¿Te imaginas? No, son los... Gran Salmónido Viga. ¿Os imagináis los rabbits? Y que sea el nuevo juego de Mario and Rabbids y aquí con Splatoon por el medio. Bueno, nos presentan nuevos jefecillos, ¿no? Del modo caza del salmón. Lanzar un alevín. Buah, es como más caótico, ¿no?
a mí lo que no me mola es la música. Caponata, gracias por regalar esa suscripción. Un besete, Capo, guapa. Y el vallenato. Splatoon 3, Salmon Run, Next Way. ¿Nos dicen fecha de Splatoon? ¡No nos dicen fecha de Splatoon! Splatoon 3の協力モード、サーモンランネクストウェーブの映像です。ラストにはこれまでに報告されていない巨大鮭の姿も確認できましたが、イカたちの運命やいかに。スプラトゥーン3はこの夏発売です。Verano de 2022. 今後の続報をお待ちください。 Esto puede ser a principios de verano como a final de 引き verano. 続きヘッドラインをご覧ください。 Hombre, Splatoon siempre ha sido un juego de verano. Vanzers at the ready. Wansers. No sé qué son Wansers. A full remake of the first Front Mission game is storming onto Nintendo Switch. Vale. In this tactical RPG, you'll pilot weaponized machines called Vanzers and lead your battalion to victory. Un juego de estrategia. Gain the upper hand in battle by aiming for enemy parts De to mix. destroy. Mix and match various weapons and parts to customize your Vanzer. Uncover the great storyline of this classic when Front Y Mission Capo 1 le ha regalado Remake otra launches on suscripción Nintendo a Switch Xavi this summer. Gasol. Gracias, Capo, And in guapa. the future, the ¡Mua! sequel, Muchísimas Front Mission 2 gracias. Remake, will also launch on Nintendo Switch. Get Menos set mal que for lo a pasan rapidito. high-octane Disney and Pixar combat racer. Vale, un juego de From the carreras de creators of the Disney Asphalt y series comes Pixar. rip-roaring racing action across Disney and ¿Pa qué? Pixar-inspired ¿Para racetracks. qué? Si está en Mario Race as a Kart. legendary roster of characters on high-speed circuits, using each one's special abilities to battle for victory across the finish line. Choose Mickey Mouse for symphonic speed, Sully for monstrous power, or Mulan for explosive maneuvers. Each racer also possesses powerful ultimate skills. Anuar dice perfect for caso en turning the este juego tables gana at the seguro. last second. Hombre, en este Disney caso Speedstorm is a tendría free-to-play que game, ser with Rayo new seasons McQueen added regularly, dentro de un coche bringing de more carreras. exciting Disney and Pixar characters, circuits, karts, and more. Ya, Plus, ¿para qué enjoy este si ya cross-platform tenemos play, el Mario as well as Kart? split-screen and Que saquen online un Mario multiplayer Kart modes. 9 ya de una vez, por Dios. Disney Speedstorm races onto Nintendo Llevamos Switch con el this Mario summer. Kart 8 o 10 años. Dive into these classic franchises on Nintendo Switch. Unleash the power of the Force in this classic Star Wars action-adventure. As Darth Vader's secret apprentice, Bueno, you'll use este le devastating gustará a force él. powers and lightsaber combos as you hunt down Jedi Masters on iconic planets. Upgrade abilities like Force Grip and Force Repulse, then combine them for even more destructive combos. Use button controls or opt for motion controls enhanced from the original Wii version. You can also duel locally with a friend to determine who is the galaxy's most powerful Jedi. Star Wars: The Force Unleashed launches on Nintendo Switch April 20th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. The complete saga of legendary assassin Ezio Auditore La da saga Firenze completa de awaits in Assassin's 3 Creed. critically acclaimed Assassin's Creed games. Explore Renaissance Italy and 16th century Constantinople. Interact with historical figures and discover secrets of the Creed across 3 games, 2 bonus short films, and No DLC. sé, ¿para qué tanto Plus, remake de take advantage juegos of de enhanced Play features 3? for Nintendo Switch on the go, including touchscreen controls, Play HD 3, Rumble, Play 4. and optimized on-screen display. Assassin's Creed: The Del Ezio Star Collection Wars, launches el on Assassin's Nintendo Switch Creed. February 17th. Pilot mobile suits in dynamic action RPG battles. Strange incidents called breaks are occurring across the Gundam universe. Find out what's causing them. Imagínate si Restore tienes para the tirar la proper Switch con timeline. ella. Y el You'll de lead 3 mobile suits in Assassin lo battle. mismo. Enhance each Oh, suit mira, with este está parts guapo. Un to improve jueguito their de power. Buda.
You can also battle alongside friends in online co-op multiplayer. SD Gundam Battle Alliance launches on Nintendo Switch this year. Two worlds cross in the triumphant return of this RPG classic. A remaster of the acclaimed RPG Chrono Cross is coming to Nintendo Switch. One fateful day, the protagonist Surge wanders into an alternate world. Though it somewhat resembles his home, he finds that he no longer exists here. How did this happen? What is this mysterious another world? Travel back and forth between both worlds to unravel the story. Over 40 characters can join your party. Depending on the choices you make, the allies who accompany you and the endings that trigger will differ. A number of improvements have been made to this remaster, like the ability to turn off enemy encounters and a newly enhanced soundtrack. Plus, Radical Dreamers, originally released on the Satellaview, is included. Experience the origins of Chrono Cross in this text-based adventure. Chrono Cross, the Radical Dreamers edition, dashes and slashes its way onto Nintendo Switch April 7th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. ¡Kirby! Kirby, que queda ya muy poquito para que salga, míralo, qué cara de feliz tiene. ¡Kirby! ¡Ay, qué monos! Son mini Kirby peluditos con patitas. Y no, Xavi, no van a anunciar nada. Te voy a quitar la ilusión. ¡Epa! ¡Ah! ¡Pero no es una transformación! ¡Es una funda! Vale, ahí está la prueba de que Kirby no puede comérselo todo. El coche era demasiado grande y se ha convertido en una funda del coche. Vamos, que se le ha quedado encajado. To rescue the kidnapped Waddle Dees, Kirby sets off on a new adventure. Introducing Mouthful Mode. Eso no es una transformosis, es una funda. Mira las patitas atrás y todo. Es una funda, es como si le pones una funda al sofá. Aquí sí que es una máquina, aquí sí se transforma. Un cono de seguridad. With Mouthful Mode, new actions will be available for Kirby depending on the object he inhales. Enjoy exploring with new moves different from copy abilities. Kirby can even weaponize a mouthful of water. Like no, perdona, burbuja de agua transformica de esta no, que se ha hinchado de agua y está escupiendo. More resources will become available. Bueno, este puede estar chulo. Familiar copy abilities can be evolved. Este sí. Evolve copy abilities to expand Kirby's range of attacks. They'll also change Kirby's appearance and make him even more Mira, powerful. ese es un Kirby Hunter de Monster Hunter. Some copy abilities may have stronger evolved forms. A new adventure awaits our pink puffball. Mola. Who are the Beast Pack? What are these enemies trying to do? Uy, no nos han enseñado el enemigo. To this world? Kirby and the Forgotten Land launches on Nintendo Switch. Kirby la Tierra Olvidada el 25 de marzo. Now on Nintendo eShop. Sí, señor, este sí que le tengo ganitas. いよいよ来月の発売です。もう少しだけお待ちください。引き続きヘッドラインをご覧ください。Venga, otros títulos. 任天堂ディレクトをご覧の皆さん、こんにちは。バッターの大谷翔平です。ピッチャーの大谷翔平です。任天堂スイッチ上で今回初めて MLB 打賞22が楽しめるようになりました。それではこちらをご覧ください。
That's right, Otani-san. MLB The Show is coming to Nintendo Switch. That means you can play modes like Road to the Show and Diamond Dynasty on your Nintendo Switch. But that's not all. You can even play Exhibition with a single Joy-Con controller. With cross progression, you can also earn and use content on any platform where MLB The Show 22 is available. And take your progress on the go with you on Nintendo Switch. Have friends that play MLB The Show 22 online matches on other consoles? No need to worry. You can invite them and play online. I knew you were a true two-way player, but this is ridiculous. Sheesh. You're gonna have your hands full of games with these collections. Venga, va, colecciones que prometen dar. Kingdom Hearts, From Kingdom Hearts to Masterpiece Kingdom for Hearts 3 Cloud. and the Remind DLC. Every entry is coming to Nintendo Switch as cloud versions that can be played while connected to the internet. Como versiones de la Relive nube. or get to know these heart-filled adventures alongside Sora, Donald, Goofy, and more for the first time in TV, Ya, para esto lo juegas en la tabletop, or Play. handheld mode. Kingdom Hearts Integrum Masterpiece for Cloud, containing all 3 game collections, soars onto Nintendo Switch shortly after this Claro, es que, presentation. a ver, pensad Each que el collection's Kingdom cloud Hearts 3 ha version will salido also be hace, ¿qué? individually available 2 on años? 3 Nintendo años? eShop. Les quedan aún Klonoa 7 is u coming 8 to Nintendo para estirar el Switch. juego. Across dreamy side-scrolling levels, you'll run, jump, and hover, while firing wind bullets to grab and throw enemies. Use each level's surroundings to your Es que advantage. entre Kingdom Hearts y Kingdom Hearts, pues Also, del 2 al 3 Klonoa 2 pasaron is 10 años included. o 11 años. Take on these great adventures when Klonoa Fantasy Reverie Series launches on Nintendo Switch July 8th. We're so glad you're here. Been Integrados. here before? Either way, you're in for a puzzling treat. Portal, la In these colección de Portal. award-winning games, the portal gun is your key to surviving imprisonment in a mysterious lab. Create Pues otro portals and refrito. warp to other areas to find cake? Still unconfirmed. You can pass through portals, and so can cubes, lasers, and robots with unnerving levels of personality. The sequel adds in local, online, and split-screen multiplayer modes, and that part's no lie. Neither is the sentient robot monitoring your every move when Portal Companion Collection Hombre, warps onto el Nintendo mundo Switch this de year. Lego Dimensions de Portal llegó un momento en que se hacía A cansino. classic comes alive. ¡Hala! Otro refrito. Dice otro clásico que cobra vida. Legend is alive. Pues también como que me da un poquito igual. Previously unreleased outside of Japan, the RPG Live Alive makes its overseas debut, now in HD 2D. Multiple stories featuring different protagonists and time periods await. The order in which you tackle them is up to you. Prehistory. A tribesman comes of age in a world without words. Pues la verdad es The que no Wild tengo West. ni idea de A cuál es wanderer with este a bounty juego. on his head fights for his life. Imperial China. A kung fu master searches for a worthy successor. Twilight of Edo, Japan. A shinobi undertakes an important secret mission. Present day. A martial artist strives to become the strongest there ever was. The Claro, near o nos future. A meten youth with psychic refritos o powers nos takes a stand against meten evil. The distant future. A newly el built robot análisis is del nuevo swept up personaje in a tragedy in de space. de What Smash, other o stories sea, are on the no hay horizon? más. You will repay my loyalty in death. Live Alive launches on Nintendo Switch July 22nd. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. No más PJs de Smash, por favor. いかがでしたか？続いてはこちらです。 Hombre, pues... ¿Qué me está 世代を超えて pareciendo? どなたでもお楽しみいただける Wii Que lo スポーツシ salva リー el ズの新作 Kirby. Nintendo Switch スポーツが登場します。こちらをご覧ください。
porque ni siquiera nos dan fecha Here de are the sports Splatoon. included in Nintendo Switch Sports. Bueno, quizá You might recognize these three from past Wii el Sports Mario games. Fútbol, pero Tennis. Rally by gently swinging the Joy-Con controller at the right time. Bowling. Roll the ball straight ahead or give it a little curve. cri cri. And Chambara. cri, cri, Knock cri. your opponent off the platform Es while una planta attacking and rodadora defending. gigante. Plus, 3 additional sports are joining the lineup. Football. Use a gigantic ball to make dynamic plays. Enjoy matches with Joy-Con controllers to shoot and perform diving headers. By attaching a Joy-Con controller to the leg strap Mira, accessory esto es included como with the physical version of the game, you can play shootout mode with intuitive kicking el motion. Wii Fit. Badminton. Control your shots left and right while keeping the shuttlecock in the air. Unleash powerful smash shots to gain the upper hand. Finally, volleyball. Use a Joy-Con controller to serve, bump, Se ve que Set hacen un ejercicio que te spike page, the ball. los japonesitos que están en la fotito ahí abajo. The game supports local play with family and friends on one Nintendo Switch console, as well as online play across all sports. Play against friends online, or opt for random matchmaking. The more you win, the tougher the players you'll face. Por Dios, Try que se van a taking on estar this challenge. los 20 minutos que quedan いかが con でしたか？ este. せっかくなので新種目バレーボールのプレーを実際にお見せしようと思うんですが、高橋さん Madre mía. 皆さんこんにちは。任天堂の小泉 Espérate, です que ahora nos van a enseñar cómo se 小泉 juega さん volei. 気合入ってますね。それでは小泉さんとバレーボールをオンラインでプレーしてみます。ストラップの準備は大丈夫ですか？はい、もちろんです。スペースの確保もバッチリです。では始めましょう。わかりやすくご覧いただくために実況を別途つけてお送りします。 All right, oh, we're doing this? Volleyball, a newly added sport in Nintendo Switch Sports. What can we expect today from the Takahashi Koizumi team? Creo que es uno de los Nintendo Direct It's más Koizumi to serve, peñazos with Takahashi up front. que We han begin with sacado. Koizumi serving. How will Creo the que es de los opposing team más react? peñazos Takahashi que han makes the block. sacado. Es que, a ver, Another ya one's es peñazo coming. Koizumi saves it. escucharle hablar Set up in the al air. buen Here comes hombre the spike. creador de Smash The other team saves de it and los fights back. milisegundos que gana And they el score. personaje Takahashi didn't al quite hacer get it in determinado time. ataque, que eso creo que Alright, solamente well, le it's interesa okay, a él y a game's 4 not personas over. más en todo el mundo. Now the other team serves. Pero bueno, al hombre Koizumi receives it. pues Takahashi sets le it up. cuesta un huevo hacer Koizumi spikes. los But it Smash, goes así right que se toward lo the opponent. consentimos. Here's another attack. Now's their chance. Pero esto, They get the ball, and with the setup from Koizumi, Takahashi scores. They got a point with that fierce spike. プレイはこの辺りにしておきましょまだ sí, por 紹介の途 favor. 中でしたね。それでは私はここで失礼します。う。さて、ご紹介してまいりました任天堂スイッチスポーツですが、発売日は4月29日です。そして夏頃には発売時のシュート対決に加え、ビッグバンドを使ってサッカーの試合が楽しめる無料ア Vale, ップデー chicos, トを ese 検 día 討 iros al cine, さらに ver una この秋に peli. は新たにゴルフをお楽しみいただける無料アップデートも計画しています。 No os lo apuntéis en el calendario. ここで皆さんにお願いがあります。快適なオンラインプレイを楽しんでいただくために、発売前にオンラインのテストプレイを実施し、 Vale, hay un online playtest. ぜひご協力をお願いいたします。任天堂スイッチオンラインご加入の方を 19al 対象に20 de ご覧の日 febrero. 程で実施します。ご協力いただけ Mira, る方は cae en mis 任天堂ホーム vacaciones, ページにて pero 詳細をご sintiéndolo 確認 mucho, ください。 no lo voy a jugar. 何卒よろしくお願いいたします。任天堂スイッチスポーツの情報は以上となります。ぜひご期待ください。No.
続いてはヘッドラインをご覧ください。 Ninguna. Get those taiko drumming skills Taiko. ready. The latest Taiko no Tatsujin game is coming to Nintendo Switch. Set in Omiko City, the sacred town for taiko drums, you'll strive to become a taiko master, along with brand new character gracias por esa suscripción. Drum to dozens of boppin' beats, Big including Megalovania, Gurenge, que se Feel no debe Special, acordarse ya que and está Racing into suscrito the a este Night. canal. And that's not all. An orchestral version of the main theme from The Legend of Zelda is included. That's 76 songs total. Plus, take advantage of a practice mode to replay sections of songs as many times as you'd like. Zelda en Also been added for Taiko. everyone to enjoy. Put on a live concert with up to 4 players in Donchan Band. Or face off against each other in Great Drum Toy War. Drum to your heart's content when Taiko no Tatsujin Rhythm Festival launches on Nintendo Switch Disponible this este year. año. Plus, a paid in-game subscription service that gives you access to Y over toma 500 ya, songs aquí will be tenemos available una at suscripción de launch. pago con más de 500 canciones. What's new with Seguro these que están Nintendo en las Switch canciones games? de pago anual. The brand new tactical RPG Triangle Strategy is almost here. The protagonist El Sarah 4 Noah del and his 3. allies will be También engulfed podéis in the salir a hacer conflict among motocross si three queréis nations. este día. Your choices and conviction will determine their fate. As Lord of House Wolford, I solemnly swear an oath by which all future lords shall be bound. I will never turn my back on the promise of a better world. A new demo Que ya ha playable salido to the end Mario, of Chapter Xavi. 3 will Ha be salido el Mario available on Striker. Nintendo eShop shortly after this presentation. Save data from the Es demo un can be Mario, transferred sale to Mario the full chutando game la once pelotita de purchased. fútbol y te vale por 2. Te vale por More Inazuma, Cuphead awaits in the paid que no lo vas a DLC, ver en la vida, Cuphead, the delicious last course. y Here, you'll explore a brand new por Inkwell Mario. Isle. Defeat a bevy of Ah, new sí, bosses de esta with wild había personalities and even rumores. wilder attacks. The clever Miss Chalice is a new playable character. Take down fearsome foes with her double jumps, rolling dodges, and more. Cuphead, the delicious last course, wallops its way onto Nintendo Switch June 30 30th. de julio. A free update is coming to Metroid ¿Qué pasa? Que Dread. habéis gastado mucho tiempo con los sports All it estos y takes caca, is one y ahora os falta tiempo ahí. Even from this. Pero esto no ha salido ya. Getting Ah, hit es una even expansión. once causes a game over in the brutal Dread Mode difficulty. Can Haré you face prisa, this new haré challenge? prisa, que quedan 8 minutos, 7 minutos y And tenéis for que ir ahí, players new to plim, the plim, Metroid plim, series, plim, plim, take plim, advantage plim, of plim. increased recovery with the newly A sacar added todo lo Rookie que Mode queda. difficulty. This free update launches shortly after this presentation. Vale, actualización A second free gratuita. update in April will add a boss rush mode, in which you'll battle bosses continuously, one at a time. Vale, así como los sports, ¿no? Aquí tengo que decir. Bien, gracias Nintendo, es gratuita. Menos mal. Something's bound for Que Nintendo aquí Switch. está algo gratis. Buah, de 1994 y 95. Y ahí se quedan, la mar de panchos. Mira un lapras. Deforme, pero un lapras. Vale. Explorar los principios. A este lo jugué, dice Caponata. Yo no había nacido ese año. Dice Arancha. Earthbound and Earthbound Beginnings will be added to Nintendo Switch Online shortly after this presentation. Vale, pues cuando acabe esto, que supongo que será al igual 1 o 2 horas más tarde, pues estarán disponibles los juegos.
Vale. Zombie Army 4. Dead War. O sea, zombies nazis contra el resto del mundo. Hombre, mira, un cuchicuchi de estos. Y el Kimetsu no Yaiba para Switch. Edu, que lo tienes a medias, ¿eh? El Kimetsu. Lego... ¡Oh! ¿Qué es esto? De este último no me entera mucho, o sea, demasiado rápido. ¿Por qué me habéis dado tanto rato al juego de vóley y es absurdo? ¡Mario Kart! ¡Mario Kart 9! マリオカート8デラックスですが、この度歴代コースの中からいくつかのコースをマスター有料追加コンテンツとして配信いたします。¡Hala de pago! ¿En serio? Pues no quieren exprimir ni al Mario Kart. Su madre. Esto ya es... Esto es echarle morro, ¿eh? Hola, te voy a hacer un lavado de cara de algunas pistas. Oh, qué bien, qué chuli, pero tienes que pagar. Will be coming to Mario Kart 8 Deluxe. This is the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass. You may recognize some courses from past Mario Kart games. 8 courses will be released at a time over 6 waves. That's 6 entregas. 48 additional courses we plan on releasing by the end of 2023. Courses such as Coconut Mall. O sea, están haciendo la jugada del Smash, de los pases estos de personajes, con el Mario Kart 8, que ni siquiera es el 9. Of course, you can play these courses locally and online. Sí, sí, son pistas de otros juegos. Ya sé que el Mario Kart 8 sigue vendiendo como churro. The first wave of the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass will launch March 18th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. You can enjoy this DLC at no additional cost with a Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack membership. Or purchase the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass on its own. Suscripción. いかがでしたか？マリオカート8デラックスの追加コースにぜひご期待ください。No. さて、次の映像が最後になります。 Vale, último segmento de la presentación. Quedan 2 minutos. Fighting in order to live and living to fight. That's the way of our world. Ionios. Tell me, what would possess you to side with them? We're fighting because there are enemies to kill. I refuse to believe you're him. I knew it. I saw this coming. You're not enemies now. Fine for you, isn't it? All that time you've got. You could try to move forwards again. How can our lives be so snuffing little do you? They're not your friends anymore. They're his fuel. Sword march. The land pierced by a great sword. It's the only way you're gonna defeat the real enemy. Uy, ese parece un cinogre y es un lagueazu. I won't let you soldier it all alone. What good filling up these flickering clocks in our eyes? It'll never replace the friends we've lost. The flame clock, it has to go. No sé por qué me recuerda a Shinobi. Ouroboros abhor this world. They must be erased without a trace.
Pues será porque es el Xenoblade, que me recuerda al Xenoblade. El 3. No sé por qué me recuerda al Xenoblade. ¡Anda! Si es el Xenoblade 3. Septiembre de 2022. Mira, para mi cumple. No lo quiero de regalo. No es por nada, sino porque a mí el Xenoblade no me da más. Y aquí termina el Nintendo Direct. Y para los que esperabais un Zelda, os solo os diré dedito para arriba. Así que estoy rebelde, yo. Estoy rebelde. Yo te lo regalo para tu cumpleaños para mí. Y regalo tu cumpleaños para mí. A ver, esto aquí. Sí, esta, mismamente. Pues nada. Aquí acaba el Nintendo Direct. Espero que os haya gustado. Gracias por vernos. Y nos vemos en próximos vídeos. ¡Hasta luego!